Kenapa generasi muda Batak belakangan ini tidak begitu antusias dan terkesan menentang atas apa yang dinamakan adat Batak? Hal ini perlu dicermati dan disikapi dengan arif dan bijaksana oleh para orang tua, khususnya yang mengerti tentang sejarah peradaban Batak dan juga pertikaian tarombo Batak, silsilah Batak yang selalu terkesan ada dendam, amarah, dan darah. Sangat jarang informasi tentang kebaikan ompung kita, kebaikan sejarah tentang nenek moyang kita, hal-hal yang baik yang selalu ditonjolkan. Ada pertentangan, ndang hami be, nga asing be paradatonnami. Sama-sama satu marga itu. Ada apa sebenarnya di komunitas adat Batak? Adat Batak banyak sekali persatuannya, tetapi sangat minim dengan kesatuan. Molo parsadaan na godangan, alai anggo hasadaan mansai maol jala mansai otik dapot berengon di parngoluan sadari on. Apalagi na marhahamaranggi pomparan ni ompu i, ndang sapanganan be, ndang saulaon be. Alani egosentris, alani harga diri. Aha do solusina tu angka sundut naposo? Na patoluhon, on masukan ma on di hita saluhutna. Molo dolidoli na so mangoli manang sadia pe umurna, ianggap do dakdanak on di paradaton. Andigan do botoon nasida, andigan do boi nasida ambil alih manang terjun langsung tu sisi paradaton molo dianggap do dakdanak terus? Apakah ini bukan semacam penghakiman atau penghukuman buat mereka yang tidak menikah? Karena hidup ini ada pilihan. Molo so mangoli pe ibana, boasa ma ingkon uhumon angka dolidoli dohot na marbaju di adat Batak? Tabaen pandapotta, generasi muda Batak semakin kritis dan selalu perdebatan amarah yang muncul dari orang tua, informasi. Anggo ompunta ndang sadalan be, ndang saulaon be dohot ompung ni halak an. Ini jelas pertentangan peradaban yang harus kita kikis. Tabaen komentarta, amang inang. Asa unang generasi kemudian dendam itu semakin membara. Horas ma.